Doe't wy hjir kommen binne te wenjen wie it Hennaarderadeel en Baarderadeel. No, no is it al Littenseradeel. En we ha toch wol it gefoel dat it, ja, dat fierder by de minsken wei. It moat allegear grut en ik wit net dat dat altyd wol foardielich is. Hoe mear sielen, hoe mear freugd. Ik bin hiel maklik yn. Ja. Je moatte sels in bytsje fleksibel opstelle, dan komme je hiel ein. Sjoch, dat binne allegear eh, moaie ferhalen. En it moat dan eh, goedkeaper, want eh, as je lyts binne, dan kin je net, dan kin je net genôch. Mar yn de praktyk dat falt dat tink ik wat tsjin. As je dan sjogge nei Europa, ja, dêr kinne wy ek net sûnder. Mar dat hat ek wol wer in protte neidielen, no? It Bilt is it Bilt. Ja, en dat moat it sa bliuwe. Ja, het is een andere naam, dus. Ja. Samen kun je veel meer. Met elkaar dan. Hè? Ja, dat is Bilts. Westergo? No, net in minne namme. Mar ik hie leaver Menameradiel holden fansels. En wêrom dan? No, ja, ik kin my net foarstelle dat uh, ha se de foarige kear mei dy herindelingshuis uh, sa derachteroan sitten, gjin gediel mei Menameradiel. En no hear ik net ien stim. Ik snap dat net. Ik kin my dat echt net niks by foarstelle. Sjoch, ik bin ûndernimmer no. En as jo dan al byfoarbyld witte dat in gemeentehûs fuortgiet, dan hiene se it oanloer, dan set je toch net in nij gemeentehûs del? Ja, wy sjogge dat suver, ja, sintekwestje, mar ja, dêr kin ik net by, sorry.